نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаккха вайна Делан къинхетамца вайна тӀебеана, шена чохь Дала вазвина, хӀара дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча хилла волу дуьнен чу ваьлла бутт бу хӀара, РабиӀул-Аввал бутт бу хӀара. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оха РабиӀул-Аввал баттахь 12-гӀачу оршот дийнахь Ӏуьйранна дуьнен чу ваьлла ву иза. Шен ден цӀе Ӏабдуллахь йолуш, шен ненан цӀе Аминат йолуш, тайпана къурайши а волуш Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оха дуьнен чу ваьлла. И дуьнен чу валарца хӀара дуьне Ӏалам сирла а даьлла, тоделла, хазделла дӀахуьйтина а ду, кхаъ хилла а хир ду иза. ТӀаккха и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхиарехь, ша дуьнен чу волуш хенахь, шен да воцуш, бобер долуш дуьнен чу ваьлла а ву иза. ТӀаккха и бобер долуш, и кхуьуш, цуьнан дедас шена Ӏуналла деш, 5 шо кхаччалц. 5 шо кхаьччул тӀаьхьа цунна чӀогӀа Ӏуналла деш волу, и дукха везаш хилла волу цуьнан деда дӀа а ваьлла, тӀаккха цуьнан воккхах волу деваша Абу ТӀалиба цунна Ӏуналла деш, цуьнан ден метта хӀоьттина Абу ТӀалиба лелийна ву иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волчу хенахь цуьнан нана Аминат, иза дӀакхелхина. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен жималлехь дуьйна цхьа шен хаза хилла долу гӀиллакхашца, шен собаре хиларца, шен хьекъале хиларца кхидолчу берашна юкъахь къаьстина хилла иза. Цунна тешалла до и лелош, цунна Ӏуналла деш хилла йолчу Умму Айман бохуш хилла йолу, цуьнан ден хилла йолчу гӀарбаша а дуьйцу иза. Берашна юкъахь чӀогӀа къаьстина вара иза, чӀогӀа теме вара иза, чӀогӀа собаре вара иза бохуш. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Шен дахарехь, шен нахана юккъехь, шен къоман юккъехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тешаме хиларца, майра хиларца, тӀаккха хьекъалца, собарца, къинхетаме хиларца, массо а дика сифаташца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь гӀараваьлла а хилла иза, тешаме а хилла иза. И тешаме хиларца цунна пайхамаралла доссале хьалха Дала цунна шен нахана юккъехь Амин аьлла, оцу цӀарца гӀараваьлла а хилла иза. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Амин бохуш цӀе цара хӀунда тиллина хилла аьлча, и тешаме хилар бахьана долуш. И тешаме хилча, Амин боху дешан маьӀна тешаме ву боху маьӀна ду цунна. Ткъа Дала цунна 40 шо кхаьчначу хенахь, хьекъална и вуьзначу хенахь, дуьнен чохь долу гӀуллакхаш, адамийн дахарехь долу гӀуллакхаш цунна девзина девллачул тӀаьхьа, цунах долу Ӏилма цунна кхочуш хиллачул тӀаьхьа Дала шен пайхамаралла делла цунна. Дала шега тӀедиллина долу шен пайхамаралла, шен элчаналла дӀа а кхайкхийна, тахана лоруш дийнахь вайга хьакхаьчна иза. Вай тахана Делан элчано дина долчу омранца, Дела цхьаъ веш, Далла муьтӀахь а волуш, элча бакъвеш, хьадогӀуш ду вай Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча бакъволу Дала ма аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ХӀай Мухьаммад, бакъволу оха хьо элча вина вахийтина ма вац хьуна, Ӏаламах къинхетам бар дуьхьа бен. Бакъволу элча дуьнен чу валарца, и элча хиларца къинхетам хилла-кх вайх Делера. والحمد لله رب العالمين. المسلمين، أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين، يا حبيبي يا محمد، يا شفيع المسلمين، أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين، يا حبيبي يا شفيع المسلمين، أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين، يا حبيبي يا محمد. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена чохь гучуваьлла долуш долу шо, иза Дала мел кхоьллина долуш долу шеран эла ду аьлла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена чохь гучуваьлла болуш болу бутт Дала мел кхоьллина болуш долу, тӀаккха беттанийн эла бу аьлла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена чохь гучуваьлла долуш долу де Дала мел кхоьллина долуш долчу дийнойн эла ду аьлла. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала мел кхоьллина долуш долчу Ӏаламан эла ву аьлла. Цундела Дала кхоьллина долуш долчу адамийн Ӏаламашна юкъахь шела деза кхоьллина доцуш долуш долу адам шена чохь дуьнен чу ваьлла бутт бу иза. Цу дийнан чохь, 12-гӀа де вайна ма-хаъара, РабиӀул-Аввал беттан, иза пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза дуьнен чу ваьлла де а ду иза. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен хьокъехь олуш а хилла, иза ша дуьнен чу валара РабиӀул-аввал беттан, тӀаккха 12-гӀачу буьйсанна, тӀаккха оршот буьйса а хилла, иза цу буьйсанна ша дуьнен чу валар а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха ша дуьнен чу ваьллачу хенахь, шен нанна Аминатана, тӀаккха ша дуьнен чу волучу хенахь, Шемахь йолуш йолу гӀаланаш серла а йохуш, оцу кепара дуьнен чохь нур даьржина хиллера аьлла, пайхамар шен сахьихь долчу хьадисехь билгалдина. Цул совнаха пайхамар ша вархӀ хьокъехь хӀун олуш хилла аьлча, шен ден ИбрахӀиман доӀа а ду ша, шен вешин Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссаламу ва Ӏала набиййина, массо а пайхамаршна а Делера салават-салам хуьлда цунна, шен вешин Ӏийса пайхамаран кхаъ бу ша олуш хилла. ХӀунда аьлча ИбрахӀим пайхамара Къуръан чохь Дала хьахийна ду иза, тӀаккха оцу Маккахь дуьххьара шен доьзал ХӀажар, ИсмаӀил цо дитинчу хенахь, везан Дела, кхузахь беркате а волуш, хьан китаб кхана доьшур долуш, хьикмат кхана Ӏамор долуш, ца хууш дерг кхузахь хин долуш долчу адаман хьоьхур долуш, беркате пайхамар ваийта ахь аьлла, ИбрахӀим пайхамар шен заман чохь доӀа дина хилла. Цундела оцу ИбрахӀим пайхамара дина долуш долчу доӀина Дала жоп делла ваийтина ву ша олуш хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цул совнаха Ӏийса пайхамаре тӀаккха Дала доссийна долуш долу Инжил чохь, цул тӀаьхьа массо а пайхамаршна мухӀар таӀош, гӀогӀун волуш волу Мухьаммад цӀе йолуш волу пайхамар вогӀург хилар Инжил чохь Дала халкъе, Ӏаламе кхаъ баккхийтина хилла. Цундела шен да ИбрахӀим пайхамара тӀаккха Деле дина доӀа а ду ша, шен вашас Ӏийса пайхамар баьккхина кхаъ бу ша, ша дуьнен чу ваьллачу хенахь Шеман аренаш сел а йохуш дуьнен чу нур долуш гина а хиллера, тӀаккха шен нанна Аминатна а, цу гонахь болуш болчу нахана а аьлла, иштта пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина хьадис ду. Цундела цхьа а шеко йоцуш бусалбачу нахана а, дийнан Ӏаламана а, бусалба боцчарна а, хьайбане Ӏаламана а, дийнате Ӏаламана а, Ӏалам юкъа ша долу хӀума догӀу, дийна долуш долу Ӏалам догӀу, дийна доцуш долуш долу Ӏалам догӀу. Цундела массо а Ӏаламан Дала къинхетамна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ваийтина хилар цхьа а шеко йоцуш ду. يا حبيبي يا شفيع المسلمين، أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين، يا حبيبي يا محمد. لو على عمري وحياتي. Цундела вай махкана а цхьа а шеко йоцуш боккха кхаъ болуш хӀума ду иза. Кхаъ хиларал совнаха, и кхаъ хиларна тӀе тидам а бохуьйтуш, вай Ӏедал барамехь паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас и билгал а дина, тӀаккха дийна вай махкахь тӀе тидам а бохуьйтуш, тӀаккха билгалдеш, даздеш де а ду иза. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа, хаза дукха беркате хьеший а бохуш, вайн ма-хаъара дӀадаханчу шарахь цу дийнан чохь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан асарш, ларш охьа а эттина, доккхачу маьждиг чохь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долу. Иштта дукха йоккха мероприяти хилар, кхушара иштта берана баккхийриг белхаш бу, кхушара къаьсттина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и винчу дийнахь цунна маршалла хаттарна, дийна шен къоме а, ша шен динца а, къомаца а, махкаца а бала болуш паччахь хиларе терра, дийна къам а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна и вина долуш долу де, оцунна дуьхьал юьхькӀай долуш гӀур дацара те аьлла, оцунга сатуьйсуш, тӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа вай махкахь дӀайоьдуш йоккха акци ю, пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, салаваташ дохуш массара а миллиардана уже сов а девлла, и де тӀекхачале кхин а совнах девр долуш ду Дала мукъалахь салаваташ. Цундела массо а маьждигашкахь мовлидаш ешарца а, тӀаккха сагӀанаш даларца а, доӀанаш дарца а, гӀийла мискачунна хьожарца а, гӀо дарца а, вай, тӀаккха Нохчийчоьнан дог аьлла хилла долуш долу, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долуш долу доккхачу маьждиг чохь, тӀаккха цу дийнахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан асарш охьа а эттина, царах беркат а оьцуш, цу Ӏуьйра ламазехь иштта Деле къинхетам тӀебегӀа бар Деле доьхуш, деш долуш долчу Къуръане а, салавате мела дӀа а кхайкхош, иштта дукха боккха болх хир болуш бу. Цул совнаха цу дийнан чохь хьадоьллуш БатӀал-Хьаьжа бохуш ГӀалгӀай махкара, тӀаккха ойла а хилла, оцунна цӀарах вай паччахьо шен напхах Делан дуьхьа сагӀина, тӀаккха деш доккха хаза маьждиг ду. Иза хьадоьллуш иштта и хир долуш ду. Ткъа баккхийриг хиламаш бу-кх цу дийнахь буьйсанна а вай махкахь хир болуш. Цундела иштта меттиг баьллачара аса вайна тӀедогӀуш долуш долчу дезачу денца царна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуьнен чу ваьлла долуш долу оцу дезачу денца царна суна уггар хьалха декъале луур дара вай мехкан нана Эмани, цуьнан доьзал, тӀаккха вай паччахь, тӀаккха цуьнан доьзал, иштта вай махкахь мел бехаш болуш болу бусулба нах оцу тӀедогӀуш долу дезачу денца веза хилла волчу Дала ша верг декъал а войла, Дала пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха и леринчех а, цуьнан суннатехь нисделлачарех а, цунна салаваташ дукха дохучарех дойла вай, хӀунда аьлча кхана догӀу долчу къематдийнахь пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, уггар хьалха, тӀаккха шена уггар кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар юххе хиннарг мила ву аьлча, шена кху дуьнен чохь салаваташ уггар дукха дехкинарг, иза уггар юххехь хир ву шена. Цундела Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу пайхамарна уггар гергахь, юххехь хиндолчарех вай а дойла, вай къоман, вай къам, бусулба нах, дийнан элчан уммат дойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла, ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد، محمد، وعلى آله وصحبه وسلم.